Massa Ferḥani akked Massa Sidiri ad d-alint, ad nnaɣent waqila dagi s isefra, am ɛezber. Awimt-aɣ-d asefru ɣef tnuḍin, alih. Azul fell-awen akken ma tellam dagi. Tanemmirt i tdukla Imɣi ɣef tinnubga. Azul fell-awen, nekk ass-agi nemcawar-d ɣef tayri, a Mass Nayt Ceɛban, nexḍa ccḥani. Nebɣa ad nuɣal cwiṭ ar tudert. Dayen aṭas n tmedyazt n ldaxert i d-yulin. Nekk ur nesɛi ara iɣsan. Asefru s uzwel Seg tmeqwa n tayri-w. Ḥemmleɣ-k. Ḥemmleɣ-k almi d ulamek. Ḥemmleɣ-k nnig leḥmala. Tayri-k deg wul tdemmek, tefka aẓar tger lɣella. Ḥemmleɣ-k nnig unamek, tayri-k tif-ik din tira. Ḥemmleɣ-k, ulac-ik amek, kečč d asefru i lebda. Jgugel deg-i bla ccedda. Jgugel deg-i bla ccedda, mebla tiyersi n wallaɣ. Ḥemmel-iyi war tilisa, war tugdi, war asfuǧǧeɣ, err-iyi di tayri n lebda, err-iyi di tayri n lebda, timetti deg-s ad neffeɣ. Ḥemmleɣ-k, ḥemmleɣ-k, tayri-k d tudert, yis-k i d-ulseɣ talalit, asmi akken ur ẓerreɣ tigert, terrurri-d fell-i tmeddit, s tugdi ḥerreɣ tiɣmert, gguniɣ afṣil n twaɣit, tayri-k tefka-yi-d tidmert, teddal-iyi-d s talwit. Rucc-iyi am lehwa n tefsut. Rucc-iyi am lehwa n tefsut, serɛiɛec ula d yedduqqes. Tudert-inu d taneẓruft, tekkaw teqqerqed tegres. A tiqit taneggarut, a tiqit taneggarut, imi-w ad k-isew ad k-itess. Ḥemmleɣ-k nnig n tilin, tilin-iw d keččini. Ḥemmleɣ-k mačči deg tefyirin, ɣas tikwal imi ur d-inni. Ḥemmleɣ-k war tisuqilin n tedyanin n tayri. Kečč tifeḍ akk tiwriqin yura Ǧawed d Mɛemmri. Ḥemmleɣ-k tezdiḍ di lǧetta. Ḥemmleɣ-k tezdiḍ di lǧetta, d tarawkant deg idammen. Riɣ deg lehlak tadawsa, s tkessart akked usawen. Ammus, ammus tezdeg-ik ur yirza. Ḥemmleɣ-k kan, ḥemmleɣ-k kan, d kečč dayen. Ḥemmleɣ-k, ḥemmleɣ-k, kečč d amaḍal-iw, deg-k tumert i tt-ttafeɣ, yis-k i d-yegmu usirem-iw seg tillas mi d-snesreɣ. Ḥemmlen-k akk ijenniwen-iw, nniɣ-t-id ad as-d-alseɣ, mi ara tibɛideḍ ɣef allen-iw, s usugen ad k-id-slaleɣ. A tiẓgi n wul-iw tuffirt, a tiẓgi n wul-iw tuffirt, ay illel n ddaw tmurt. Ili-k kan d tisilit, ili-k d tudert d lmut, tujjma-w teffud timlilit, tujjma-w teffud timlilit deg yigenwan nnig tagut. Ḥemmleɣ-k, ḥemmleɣ-k, wicqa ma tenger, keččini teččureḍ ilem, tegma tayri-k tif iger, ur yezmir yiwen ad tt-yegzem. Ḥemmleɣ-k mačči d tisigar, tayri-w inek ɣas ddem. Ḥemmleɣ-k mačči s usniger, ḥemmleɣ-k mačči s usuddem. Riɣ-k tayri n war leḥya. Riɣ-k tayri n war leḥya am tɛeǧǧaǧt unebdu. Riɣ kečč tayri n ccetwa, s yisiḍ akked uhuddu, ul-iw di tẓegwa-k yulwa. Ul-iw di tẓegwa-k yulwa, ɣef tergin i n-iteddu. Ḥemmleɣ-k, ḥemmleɣ-k deg wul tgeldeḍ, tayri-w lebda k-tesbuḥru, tagelda-nni akken teṭṭfeḍ seg leḥmala-w i d-tettnulfu. Ɣas tikwal d agris semmeḍ, ɣas tikwal yeǧhed waḍu, ḥemmleɣ-k ur yelli wayeḍ, yis-k i yecbeḥ usefru. Ri-yi kan am wakken i k-riɣ. Ri-yi kan am wakken i k-riɣ di tmurt-nni n war azref. Riɣ-k kan am wakken ufiɣ gar tugdi d usḥissef, nemrummas d yitran n yiḍ ɣef teɣdemt n tudert n unef. Ḥemmleɣ tezdeg n wul-ik, ḥemmleɣ tamuɣli-k ɣur-i, ḥemmleɣ aslaf n ufus-ik yessegmay deg-i aḥalfi. Ḥelluɣ, ḥelluɣ mi ẓriɣ acmumeḥ-ik iẓeqqef seg tiṭ i yimeṭṭi. Tilin-iw, tilin-iw s tilin-ik, ma ulac-ik, nekk d ulaci. Ma ulac-ik, nekk d ulaci. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nkent, Fahima Sidiri akked Massa Ferḥani. Ay arezg-is i wagi. Snat i t-iḥemmlen ayagi. Ay arezg-is. Ad nettqeṣṣir kan. Smektaɣ kan Ferḥani Malika tewwi arraz wis sin aseggas iɛeddan, Massa Sidiri tazrigt tamezwarut, ma cfiɣ. Tis snat tewwi arraz Gisa. Tanemmirt-nkent tameqqrant.